Ӕхсӕрсӕттӕг ӕмӕ йӕ лӕппын. Райсомӕй хур куы скӕсы, уӕд ӕрбадымы рог дымгӕ, райхъал кӕны кӕрдӕджы, мӕргъты, дидинджыты, бӕлӕсты. Базмӕлынц бӕлӕсты къалиутӕ, сусу-бусу фӕкӕнынц сыфтӕ. Уыцы райсом иннӕ райсомтӕй уӕлдай ӕппындӕр иу уддзӕф дӕр никӕцӕй цыд. Бӕлӕстӕ ӕнцад лӕууыдысты, сыфтӕр не змӕлыд, цӕмӕдӕр ныхъхъуыста. Бӕстӕ уыд сабыр. Ӕз гом рудзынджы раз лӕууыдтӕн ӕмӕ кастӕн ӕнусон тулдз бӕлӕстӕм, цъӕх арвмӕ, сӕууон хуры тынтӕ-иу андзӕвыдысты мӕ рустыл, былтыл. Мӕ сӕр алы хъуыдытӕ зилдух кодтой. Ӕвиппайды бӕласы къалиу фезмӕлд ӕмӕ федтон ӕхсӕрсӕттӕджы. Йӕ фӕстӕ тулдз бӕласы къалиуыл цыд йӕ лӕппын. Мад ӕхсӕрсӕттӕг ахуыр кодта йӕ хъӕбулы, куыд гӕпп кӕнын хъӕуы иу къалиуӕй иннӕмӕ. Лӕппын ӕхсӕрсӕттӕг цасдӕр лӕууыд, каст йӕ мады фӕстӕ, нӕ уӕндыд агӕпп кӕнын. Стӕй, стӕй уӕддӕр агӕпп кодта. Иу уысм къалиуыл адзедзырой кодта, фӕлӕ фӕхӕцыд йӕ къахӕй ӕмӕ не рхауд зӕхмӕ. Мӕгуыр тынг фӕтарст ӕхсӕрсӕттӕджы гыццыл лӕппын. Цасдӕр абадт къалиуыл, стӕй та йӕ мады фӕстӕ араст йӕ пух къӕдзил тилгӕ. Афтӕ мад ӕхсӕрсӕттӕг ахуыр кодта йӕ лӕппыны.